Hej, cześć, witajcie, z tej strony Mateo i to jest już trzeci odcinek naszego cyklu rozpakowywania boosterków Generations. Tym razem mamy boosterek z Charizardem. Tak on się prezentuje. Nie przedłużając, zacznijmy rozpakowywać boosterek. Tak, on jak zwykle nie chce z nami współpracować, jak co odcinek musi coś wyjść nie tak. Bez spoilerów prosimy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa i trzy. Ok. Mamy takie karty jak Caterpie, Pikachu, Geodude, Grass Energy, żeby już po polsku nie pogmatwać, Swablu. Moją kartą reverse jest Hitmonchan i chyba źle zrobiłem przekładankę. Maintenance, Trainer, Clefable, DNC z Radiant Collection, Pinsir jako karta rzadka i to tyle. Nic ciekawego, trudno się mówi. Cześć!